A paɣa Fiɛruza bɛ a? Maa yi maa o chɛbu saa mini o yɛn chaŋ kuliga kana. O kuliga? Ayi kuliga. Shiro! Ye. Zuŋɔ dabisi bo? Ma zuŋɔ ayi laaba. Woi! N ba nim fam ma. Woi! Zuŋɔ dabisi ŋɔ nyɛla dabisi biɛɣu zaŋ ti ma. Ti bo ka ti ŋmani bahi maŋ zuɣu la. Shiro! Ye. Yuli tima ku piɛla tana. Woi! Woi! N ba nim fam ti ma. Niŋ shiro! Yeah. Abba n ya abba yi lahi muɣisi nachimbili ŋɔ yaɣi yi bobo pam yi bobo pam. Zuŋɔ chira wei m-bala. Yi po ti ni nachimbili maa niŋgbuna di maagi. Naawuni namla ninsalinima ka nam tinim alizinnima, ka tinim alizinnim suhu ti Duuma la Naawuni ni o bo zimsim niŋ ti ninsalinim sunsuuni, ka shɛli nahiŋgu zuɣu ka Naawuni bo zimsim niŋ ti mini ba sunsuuni. Ka ti lahi mali li nahandi salinima. Abba, Abba n-ya. Yi bob o yaɣi. Kumyo! Kumyo ka di naagi. Kumyo ka o nyɛ nyɛ vuhi ka i gba vuhi. Zaŋ yo yo samli maa ka i ni maaya i bob o pam. Yi bob o pam, yi bɔra nyin shɛm yo n-ŋmah o ti taba. Kum yo o gba yi paag o nini maag o, yi lan bob o yaɣi. Feruza! Ŋun ka booni Feruza? Man ka booni Feruza? Afa Sulemana bee Feruza? A ku chaŋ ti fa nachimbili maa bahi? Yaa ku chaŋ ti fa nachimbili maa bahi? Yaa ku chaŋ ti fa nachimbili maa bahi? Zero! Zero! Yeah. Ba, eh, de, eh, kɔrɔ, eh, kɔrɔ, Yeah, wula. Garma, inde garma. Garma. Woza, come, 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 come. Come in to receive the blessing. All that is for you. Lerato. Lerato. Lethabo. Kaiso. Khumo. Sebete. Matla. Hoina. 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 Woza. Come, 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 come. Come in to receive the blessings. Ah. Bo ka bidibili ŋɔ niŋ ka yɛn ku o? Wula ka din viɛli bi lan yɔri din viɛli samli? Kai! Naɣila ti niŋ kalinsi nyaaŋa. Ŋmantambu paɣa, sankara paɣa, kurisabili paɣa, laɣinjɔri paɣa, kɛrika baɣaya paɣa, bandi ni zali kura paɣa, jirigu sandari paɣa, lɔɣibiri tɔri kunkpaa paɣa, silimbɔŋɔ yin ka ʒiili paɣa. Paɣa. Eh? Ni chani maa nasara beni. Nasara beni. To amaa nyɛvili yɛn taɣi nyɛvili. N paɣa. Eh? Din dee yi niŋ ka di nyɛla nyɛvili yɛn taɣi nyɛvili. Eh. Din ŋuna n paɣaya. ka yɛn nahindi bidibbil maa lala? Ka daa yi nahim o nahindi shɛli maa, i suhu na bi maai. Wula ka sarati yɛn niŋ ka yi bɔri ni yi ku o n-zaŋ zali sarati maa zaani? To n kamina ni n ti suh a ka a yi o ni. A mi ni zaɣisi ni a ku yi o ni. Yɛn chɛmi ka a baŋ ni ninsalinim gba malila yiko alizinnim zuɣu. Di zuɣu yim o ni. Woza, come, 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 come in to receive the blessing. All that is for you. Lerato. Woza, come, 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 come. N yaaŋa wula? A mi nachimbila maa ni tum ti tum shɛli? O yiɣisi ti suhu pam. Yihiri bɔ ka a ti yihi ma na laa? So na ʒi n-yihi ma sal puuni ka a ni yihi ma yihiri shɛli na ŋɔ maa. Ninsal ka yiko ti niŋ alizinnim zuɣu. Ti niŋ alizinnim m-mali yiko salinim zuɣu. Di zuɣu karimbaani ka a wuhi ma maa. N wuhi a mi ka a baŋ bɛ sani ti yɛn ni a yihi alizini ninsal puuni ka a ku tooi niŋ li. Dindee yi nyɛla n nyɛvili ka n yɛn zaŋ taɣi nachimbil maa ka o vuhi, di ŋuna m-paɣiya. Dama bɛ kaanila doo ni tum tuun shɛli, amaa ka ni o ni yuui shɛm. Waretu. A bi mi ni vi ka a yɛn dihi ti ma. A bi mi ni lala. Ka yɛla kɔŋa bee m bi yɛla ni a kɔŋa? M bi yɛla. A yɛn dihi ti la vi? Eh? Fom a lee to lala ka yɛli ni a fom ma. Mani ni ʒiya ŋɔ ni ku ʒiya shɛm ŋɔ m pɔya n yaa niŋ ka bi labisi ka alizini tooi kpum ma bia bee man yaaŋa. Alizini ku tooi kpum bia biri ti yɛli n yaaŋa ka alizini zaŋ yaaŋa kpe yɔɣu ka yɛli fom ni ku so na ka a kuhira bɔ a kuhiri naani. Fom a bi wumda di dihiri ma fom a noli da chim jɛla la a mi ni yɛn niŋ shɛm fom a noli n jɛla la n yɛla ni a jɛli binshɛɣu nyin jɛli li foma foma fom ka yɛla wumma a bi wumda foma dihi tabili yɛlima n dihi tabili n zuŋɔ bia maa ni yɛlima n samma bukaata wula ka a bɛ shɛm a ku fo a wumda Hey, a bi fo a doli nuu la ka a ni a bi fo a noli naawuni zuɣu nuu la ka a ni a bi fo a noli a bi fo a noli mani nuu la ka a ni a foya ka kuhira ti ma suhudoo yɛlimi ni zuŋɔ a bia maa nyɛ o ma yɛlima a ku chɛ kuhi ŋɔ a bi chɛ kuhi ŋɔ a ni deei ma vi a A alizini nyɛ bɔ ti kpuɣiri ma yaaŋa ni wula zuɣu ninsalinim su alizinnima a bi mi la n yɛn yɛla miya ti ni mini alizin maŋa m-be ni alizin biɛri alizin ku tooi kpuɣi n yaaŋa alizin pɔra a ni wula zuɣu Namba. Ka ku bɔri ka a jira ka bu ti zaŋ ba Fatima. Yaa ka duu ti zaŋ mali Fatima na daa ka n yɛla maa a bi wumda chimo. Yaa kpɛ duu kpɛm duu ti zaŋ marafa na laa ka n yɛla. Pa wumli ŋɔ maa su ka yɛla. Nyin ŋuni ka a yɛri ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa? A ka alaafee a kɔbili yi zaa. Hey, nyin ŋuni bo? Ya nyin ŋuni ba? Man Hussein. Ya pula Hussein. M bɔri ni a baŋ ni a di zini ni zaŋ kpa lala ka a kpa zuŋɔ maa. Man Hussein. Hussein. Nyin Hussein. Nyini, a ka alaafee. Hey, zaŋ kam ya. Hussein. yɛn yaŋ maa niŋ yɛda. M biɛli, m biɛli yɛn niŋ yɛda o. M bi lan bɔri bia maa. M biɛli, n yaba, m pira di suɣulo. M bi lan bɔri bia maa ye. Yaa di suɣulo, di suɣulo. N ku, n ku lan pahi la, a saha ka n di niŋdi maa. Zaŋ yɛn yaŋ maa ka zaŋ o ma pahi o ma biɛli mali mi o ma maa. Zaŋ o pahi niŋ suɣulo. N ku lan pahi la, a saha ka n di niŋ maa, a saha bia ŋɔ ku tooi tuhi a maa. Zaŋ o ma pahi maa o ni, a saha ka n di niŋ maa. Kadiri bɛ ala? Kadiri bi kpɛna? Kadiri o bi kpɛna ti ka duu. Yaɣa yina m bi bɔra hey man je kan ni ti mo ŋɔ ka a diɛmdi maa n je lala a mi ni malila tu garisini garisini A yɛn boli ŋɔ ni chani ŋɔ maa n-di yɛn tu a mi a, ka a paai suɣulo ka chɛ wai Laabatan tuubu n-nyɛ a dini ŋɔ ni ku kana ti nya ti baŋ ti ka tum tuun shɛli ŋɔ maa, di kɔŋko di saha ni ti ku tooi ka o chaŋ Chiyaama dali ka Naawuni lee tim o n-dab o gabogabo ni. M ba pira, a nuu ka di ni. Chiyaama dali na waɣa pam. Chiyaama dali na waɣa shee ka m bol o ka o kana nti tɔɣisi ti o daliri ni nyɛ shɛli ka o tum ni ŋ-ŋɔ tuma maa. Ku fom ka ʒiya. Wula wula ka lan booni ma yini n lan bela bɛ o yini n lan bala bɛ o Chɛli ba ka bani m-bola mani m-bola yɛla yi zuɣu ka m bola Di di nyɛla zaɣ yini ka m bola na ka a ti zaɣisiri wumbu ka chaŋ tuuli n-ti zo maa o ni niŋ binshɛɣu bee o taali ni nyɛ shɛli ka a kpuɣ o chaŋ. ma nyaɣisim pam a yi pa yihi a maŋ polo ŋɔ maa. Di niŋ ma nyaɣisim. Afa, Musulimi n-nyɛ a. Ka di nyɛla a tizo so ŋun diri ka nyuri maa ŋuni n-zaŋ loori ŋ-ŋme ku m mi ni a mali yurilim ti ba, amaa baŋbu puuni bɛ puuni yino ku beni ka o yurilim ka di timsi pam n-gari ban zaa kpalim maa. zooi suhu yiɣisi gari lala. Ʒiri ka a ŋmana. Yaa ŋmala ʒiri. M bi yɛn su a suhu ka yɛl a ni a ŋmala ʒiri, a bi yɛli yɛlimaŋli. Ka naɣila nyini nam nyɛvili maa. Aaj! Ni ku ʒiya shɛm maa, lala ka n ʒiya. Yi saha, yi dihi n nyɛviya. A maŋmaŋ a mi ni nyɛvili dibu zaɣ biɛɣu n-nyɛ li, di bi viɛla. Dama Naawuni yɛri ti ni ti niŋ katiŋa ka chɛ nyɛvili dibu. Ka daa ni ku tooi tum a taali ka suhi ka a chɛ m-paŋ o. Ka wula bali ma yaha? A ŋmala ʒiri. Hajj! Mani n-ŋma ʒiri? A mali karimbaani pam. Nyini, a mali karimbaani. Ka di pa ni n Duuma Naawuni yɛtɔɣa ni be kundi shɛli ni a ni gbubi ma, a naan tooi boli ma? Ni naga daŋ zaa mani mani ni naga daŋ zaa. A ni vuui bia ka ʒiri ka a ŋma. Alhaji, a mi ŋun lee bala. Di a ni je yɛli ŋɔ maa, m bi ti bi baŋ di yɛla soli. M ba pira, lala ninvuɣ yoli maa m mini o yɛri ba. To di zuɣu nimmohi beni pam, amaa Naawuni gafara nasara mi beni. To Naawuni beni. Yɛn labimi mali shili. Ni labi mali shili pumpɔŋ mini alizinnim maa ti yɛn zaŋla ti nyɔri kpa taba tinfa. Naawuni tim ti di nasara. Naawuni gafara. Naawuni tim ti di nasara. Ti yɛn wuhi ba mi ka bɛ baŋya ni nir ku neei ka do saa ni. Ai. Ni nir mi ku kpi ka piri paɣiriga. Ai. To di nyɛ shɛm bala. Di chihira. Kawula. Laa maa na Shilim maa bulɔkunim ŋɔ ka n zaŋ a ti suui sɔŋ ka kani. Gari pahi. Mali tum. Abo, a ni kuli a maŋa. Eh? A ni baŋda a tuma maa di deegi a. Di daliri din ni ŋmani pɔhim maa, ti bi mi din piini shɛli, ti mi bi lahi mi din naari shɛli. A daa ku yɛli ma ni a nya tuma dee nandan niŋ ka tuma yi polo ka n gba kana a bi nya bolokunim ŋɔ maa a ni yɛn vaya di zaaha ti dee bɛ mɛrimi to di zuɣu biɛɣu kuli n gba bɛ kpɛ maa ni n burigiri biɛya biɛya goli kpi o ku dee n nya biɛya na hali ni laɣahili ka biɛla ka n laɣahili sɔŋ n mi di mali nia ni n zaŋli bo paɣa dee Dagbaŋ paɣa mi Ni di nyɛ laɣari n zaŋ bo a labilim maa a zaŋ da binkobiri bahi din so wula Dagbaŋ paɣa maa sonya a na wum ka bi gbaai bali shɛli sonya pahi Dagbaŋ paɣa zuɣu di zuɣu maa n bɔri ni n kpa boliɣi polo ŋɔ ti nyɛ fɔrifɔri paɣa bɔna di zuɣu nyama a ti niŋ nimmohi ka pala yaa Nyin ni mooi viɛnyɛla shɛm ŋɔ, nyin tuma maa shee a duu maa ni air condition beni yɔ ka chɛ nyin moomi zaaha. Agosh, di chɛ ka ya ni n dim n nya. Di chɛ ka ya ni n dim n nya. Naawuni zuɣu m po Naawuni Agosh. A yuli ma maa, a bi nya ma ka n ŋmani India Maharaj. Naawuni zuɣu India buɣa India zaasa buɣa Naawuni zuɣu bɛ kuli ma mi bɛ kuli ma maa gboosh a n tuma maa shee Naawuni zuɣu m mini paɣasaribili so n daa ku mali gadama gadama waati ni waati Naawuni zuɣu ka a ʒiya so yina a shee daliri n yuui maa n po ni a shee kum Naawuni zuɣu a gboosh kum ma di ku paai yili maa ni ai ma gba bi mi ninvuɣu so ŋun kpɛna yili maa ni maa ai ka tira ku biɛni n ku chɛna n ku chɛna n po ni ashee alizini n ba yili maa zali alizinnima kɔbigi ni somtin n kpɛ n bɛ yili maa ni. Ka daa nyɛ mila alizini ka chɛ. Ai! Agbosh! M po na mani yɛli ma ni feesi bin. Flames on the beat. Sirigima, sirigim gbunni, sirigima. Sirigima, sirigim gbunni, sirigima. Casanova, girl them Casanova. Young bull be the girl them. Sister, Kaula, Casa can check away. Sister, Kaula, Casa can make him day. Sister, Kaula, Casa can feel a vibe. Sister, Kaula, abori ngoma nyama zani nyentai. Arisana nigga line, Arisana nigga boo, Arisana nigga fine. Good boy who play for fool. Arisana nigga boo, Arisana nigga line. Good boy who play for fool. Arisana change your life. Aviale pa mugula yim na Madina. Body goal sako jir la majina. Malaka viale bundale kashina. Anan sa adama la arun kulma. Tanza bo abora campina. Ago kambora dugum dugulma. Mbon mbwa dola nabsunna. Ya chana don ko zangulma. Man's gonna know kan benz makunna. Ben worry money mambo barba. They dey follow me mambo dolba. Kashere so nyene kan borba. Chamina ma pizza kare berba. Abale kare bo furuto. Mane kunya ngon win luto. Mina R2B subi yin solo. Sister, Kaula, Casa can check away. Sister, Kaula, Casa can make him day. Sister, Kaula, Casa can feel a vibe. Sister, Kaula, abori ngoma nyama zani nyentai. Arisana nigga line, Arisana nigga boo, Arisana nigga fine. Good boy. Arisana nigga, Arisana nigga line. Eh? Ku jaɣli ya ba. Ŋun n kpɛ buɣu ni buɣa ni ka kpɛri buɣu ni. Waawei din niŋ n daa jaɣli jaɣli mama mama ka nyɛ ladies contact cannabis fufi fi tutus agbaaro. Eh ka wula di so aja mamma maŋ ni ku nyaa maa mamma maŋ baŋ mi ni di shiri so Allahu akbar agbaaro a mi nya a da alaafee yɛn kuwa ka a ʒiya ajiba de a nyɛ ni boli ŋɔ maa yaa di ku ka yɛltɔɣa waɣala domin ko n de n yɛla yɛn ti ŋmaa la shɛli agbaaro mamma maŋ mi mi ni ni pun niŋ binshaɣu ni ni pun niŋ binshaɣu agbaaya to di zuɣu di tu ni mina zaŋ ti pali n zuya chaŋ ti gbuni taba ka soya yaa ni zina ŋuna ti naan zin niŋdi yɛrigi ʒiya yɛra ka a ti a yaa fo ŋun ni niŋdi shɛm maa yaa ŋun bi mila paɣa nyaɣa agbaaya ti ni bɔŋɔ ŋɔ ti ni mi paɣa nyaɣa agbaaya ni yɛri shɛm maa to di zuɣu nyin maŋmaŋ yi dee zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa ka yi saɣi tima ka soya yaa ni hai achiba ka bimbihi din lihiri ti tuma ni nɛma ni ka ti be maa a gba a be o wɔk n ʒiya bala to di zuɣu man yɛn yɛla di n binyahari nyin maŋmaŋa dabiɛm ni gbaaba n ʒi o yi bu n yina ka a nyɛ maa kuli a pahi maŋ suɣuro to di zuɣu nyin ku yɛn zaŋ a suhi ti Naawuni a yɛn yi kpɛrili mi one way nyin dee saɣi ti ma ŋun gba mali binyɛri shɛŋa yɛn niŋ a gba bɛ o to di zuɣu a ti lihiri ti ka di ŋmanila som de shia shia ninsalinima ti ni paai luɣu shɛli so na bi paai nimaani a gba bɛ o binyɛri shɛŋa din ku bɛni bɛni maa mani su laa binyahari maa zaa a gba bɛ o de pali shɛli chɔɣu palli ŋɔ n palli n bala pali shɛli din kuni yɛn di ŋɔ n palli n bala n mali binyahari pam so n di ku tooi ʒiya ni n kala di zaasa gba bɛ to di zuɣu di tu ni di a zaŋ a maŋ a suhu sɔŋ tiŋa ka chɛ ka m mina zaŋ ti kpalim zula gbuni taba nyɛma ni yɛra maa zina ŋuna ka soya yaa ni ti niŋ zina gba bɛ to di zuɣu di ku maa lihiri nabi ŋmaa lihiri maa bɛ ni ku yɛli shɛm maa zaa din nyɛ shɛm n bala nyɛma di tu naa mini yi kpɛrilana maa di dee yi luhi tabi yurilim ni o maŋ ŋuni yaa din nyɛ pumpɔŋɔ zuɣu daa daa la paɣa laɣibu ŋun di yɛn diri fiila ka n ʒɛya amaa pumpɔŋɔ laa lan kara di zuɣu ŋuni n-ku nyɛ binshɛɣu kam amaa din nyɛ pumpɔŋɔ maa di tu naa mini o puhi taba bɛ wula one way let's share the yurilim wuhim ma yurilim gbaagi shɛm ŋɔ ka ti bi lahi nya alizanda m-paɣiya. A niŋ fani. N fiili di so ŋun niŋ fani. To a ni ku nya ma maa fani ka a nya. One way, one way, one, Anyway, hey, a nya ni yɛra yɛtɔɣa shɛŋa. Naawuni bia ŋun gbuna. Yɛlima! Yɛlima! Nasara beni. Mani yɛla ni a yɛli. Ka mali ninsal shifa. Wula ka a bɛn nyɛ daadam, ka mali daadam shifa? Di saɣiya di yɛli di yɛli shɛli di saɣiya a di mali kɔrisi ni a leei ninsala. Amaa ku tooi. Wuhi maa zuɣu ka n yɛla. Amaa saha kanna mani ŋɔ n yi ko ni n yi ko puuni mani Yi chɛ ka a leei ninsala. Ni mali lahabali shɛli ni n-zaŋ ti a, a na mali nimmɔhi pam. Yi na be nimmɔhi ni pam. Chama nti faagi a yuri bahi. O be ʒimani pam. Di zuɣu niŋmi yomyom nti faagi a yuri bahi. Yoo be nimmɔhi ni pam. O bela ʒim ni. O bela ʒim puuni. A yi bi niŋ yom, o talahi ni din yɛn ti o nyɛvili. Thokoza. Come, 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 come. Come in to receive the blessings. All that is for you. Lerato. Lethabo. Kaiso. Kumo. Sebete. Matla. Hoenga. come, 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 come. Come into the sea. O kola nyaɣa di viɛli pam. O wuhi la ka chɛ ti ka nu maŋli.